masablag ang distansya, agud mapalabot ang bulig kang gobyerno probinsyal sa pagpanguna ni Governor Rhodora Dodod Cadiao para sa mga Antikenyo nga naghalin sa banwa kang Caluya. Ka mga barangay kapitan nga Caluyanhan ang nakabaton kang nasambit nga bulig nga amo ang generator. Ang generator mangin mapuslanan gid sa tenga kang mga power interruption nga nagakatabo rigya sa probinsya kang Antique. Padayon sa pag-ugwad sa 2022 kay Governor Rhodora.